Mob tag tim tij lawm, kuv thiaj ntiav ces mob tag thiab. Peb tua qhov no pem thiab puas laij? Ib leeg tus, ib leeg. Qab xwb, tsis tseem na. Yog me no tus pais tsev tau koj kuv, kuv los yog no qab, tej thaum kuv poob qab, tej thaum kuv twb, qhov no yog qab, kuv yom. Koj thau los haj lawv ntau los yog ntau na. Koj nyuaj kawg los, koj nyuaj kawg li os. Ua cas, daig na los. Koj los, tau peb tug no thiab. Kuv tas tua nkaus tsis pom ntim nab tab sis mas xov tooj fais tas tsis thaij xwb. Kuv tau peb tug na, nram li ob lus tawm peb lus thiab. Li ntawd lwm zaus peb mam li coj nej mus tua qhov kawg muaj tshaj no na. Tua tib co loj no xwb. Tua ib tug loj zog tab sis mas muab tso. Tso cov loj los. Kawg no, tau li no ces yeej txaus siab na, cov no cov ntse. Noj qab nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hmo no kuv yuav nrog yawg dab laug no peb mus tua ntses na, tua ntses khuv seb laj li cas na. Npaj no peb ob peb leeg mus pais na, seb puas laib ntses li cas na. Peb yawg dab laug no peb sawv daws pais na, caum peb qab mus seb puas laib ntses li cas na. Npaj lem yuav coj nej mus saib ntses na seb laib ntses npaum cas na. Lawv tias tua tej hmo tua laib ntau kuj laib ntau kawg na. Lawv da peb plaub lus no thiab. Ces tua ze ntawm lub niag kwj ha sab tom no los ces tsob ntoo ntawm hauv rau tshwm rov qab tshwm no ces yog peb plaub lus ces laib kawg nkaus li na. Peb sawv daws npaj pais seb pliag seb laib ntses li cas mam li thaij rau peb sawv daws saib na. Pais, tsoom phooj ywg, caum peb sawv daws pais na. Yog dab laug tuaj pais, tuaj tag nrho ces peb pais na. Caum lawv pais ib teg seb puas deb seb puas mus laib ntses cas na. Txoj kev cia siab ces xav tau cov ntses khuv qab qab pam moos pam cam, pam klis pam klawv no na. Peb mus tua cov ntses khuv txoj sia xwb na, no mus zog zog li no na. Twb yog tsaus ntuj peb mus tua tsaus ntuj xwb na, ces peb thiaj mus tsaus ntuj li no xwb na. Tuaj txog no yog dab laug pom ib co txiv qaub txiv mab tim no na. Txiv dab tsi dab mas? Txiv qias. Lub npe hu txiv mab daj mas yog. Yog tab tom nce mus los rau peb sawv daws noj seb qab cas lawm. Li li ko xwb qaub qaub kawg. Ntxim qab heev na tab sis lawv tias qaub heev na. Nej koj sim de lub no saib, qhia peb noj saib no cas. Saib na tsoom saib na. Dab laug noj ib lub kua qab qab peb saib na. Dab laug no mas los qab ncaug dhau lawm. Kuv los qab ncaug na. Qab kawg nkaus thiab, kuj qaub kawg nkaus thiab. Los qab ncaug tas tas. Qab tiag. Li ntawd na, maj maj mus ces mam noj tau kev xwb nej saib xwb. Peb tuaj txog kiag tus dej loj lawm, dej nrov nrov na. Cov no ces peb ces kawg pom. Tua ntses los? Ib txwm nej nyob lub zos no nej tua puas laib cov loj? Nres me ntsis cov mas, ces qus tshaj cov nyuj qus thiab. Pais tuaj nram hav nrad los? Ces pais, peb cov phooj cov ywg na, caum peb mus saib seb puas laib ntses cas lawm. Tus tshuaj no txaus ntshai kawg. Qhov los ntshe puas khov xyov hla puas laib thiab. Taug no tid, yog Noob Xais mus no tim no ntej na, tuaj ntej ces yog nyob tim no ntej na. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, saib npawg Lem hla dej na, npawg Lem hla dej seb hla choj tsis hla dej, taug choj seb nws taug zoo cas lawm. Npawg Lem tuaj tib tug zoo nraug tuaj txog tod, txog nrab khuam ntag na. Tsis ntxim qhov kiag na tus phuaj no. Txog kiag no na. No kuj qhov no yom. Saib loo tua tam sim no na. Txhab tag no, pais cas. Nqis tes yom, nab suav. Nqis tes ho tua puas laib ntses rau lawv saib. Pais rau no hauv los. Nkaus siab kawg os. Los tog thiaj dab maij hlais laj kab. Dab maij thiaj kuv hlais laj kab thiab, lawv thiaj pom tias kuv mus nyob ua cas. Tuaj txog chaw npawg Lem yuav hla laj kab na. Saib na, laiv xwb mas ua tib zoo hla os, tsam koj ntog toj na. Ua zoo na npawg Lem na. Lub sij hawm no sab sab tsis muaj zog ev. Tej qhov ntawd mas ev mas. Npawg Lem tuaj nyuaj kawg nkaus na, xav pom ntses kawg nkaus li thiab. Npawg Lem kuj ua tiag ua tiag tuaj txog lawm thiab na. Ces saib seb cov pem lawv ua dab tsi, siv zog tas zog li thiab na. Neb suav koj xuas vas ntaus los? Ntawd, nab maij koj xuas neev tua. Cia saib seb nqis thaum puas pom kev ntxov ntxov no seb zoo cas na. Ntawd kiag loo mws tam sim no na. Tuaj tej no mas ntej tau pom ntses qus, tau noj ntses qus mas tsis yooj yim kiag. Tseeb, ntej saib suav. Tsis tau txog lub qhov los? Tsis tau txog lub qhov ntses na. Txog lub qhov ntses seb puas pom. Yog ploj ntev ntev cov no yog pom ntses nyob hauv na. Yog thiaj ploj ntev ntev, nta neev tab sis na. Ua cas tsis paub tshwm, saib puas laib. Seb ntev tau, seb yuav pom ntses na. Yog ploj ntev ntev no, tshwm plaws los ua cas rov qab khoov hauv xwb. Twb nta neev tab sis sav. Kuv xav tias nta neev tab sis mas ploj ces yog pom ntses no. Ub, tej tshoob haib tiag. Xub npub tua ntses tsis tshab los? Xub npub tua ntses tsis tshab los? Kuj hov mas. Ntses dawb los ntses cas? Cov noj quav iab puas yog npub ncaug? Xub npub muab xub hov rau. Xav tias lawv ib ntses na os. Seb tus lawv. Laib tug los? Ntsia tiag. Pam Mooj los? Pam Mooj noj quav lawm. Pam Caj los? Ho Pam Caj zoo cas? Ntses npub ncaug los? Tseg nti. Ob nti ntau. Noj quav cov no. Tau ib teg tsaus ntuj, teg tsaus ntuj mas thiaj muaj ntses cov ntses loj tawm na. Ntses tsaus ntuj lawm, loo mws qab nees xwb. No, loj cas. Tau tus ntses muab ncog los no. Tau kiag. Npawg Lem hu tias npawg Lem noj txiv neeb no na, saib npawg Lem noj txiv neeb soj. Tab mus cas ces npawg Lem ho hu na. Lwj lwj los? Noj lub siav zog qab cas. Noj tau ntxim qab kawg nkaus, nkaus qab ncaug npawg Lem. Noj kiag pom qab. Cas noj tau ntxim qab li pom qab npawg Lem. Saib ib lub txiv no, lwj. Lawv cov ntses los no na. Nqa los ze no. Nqa los ze no. Sab teeb koj lub teem, tsom koj lub teeb rau hauv thiaj pom tus ntses. Ntses dab tsi no? Ntses keem yog. Muab cia yom. Cia kub nab muab cia. Ua lawm. Cuam los. Ua ntses dab tsi? Muab ncaug. Muab ncaug. Coj no, coj no, muab nab. Ho loj cas. Ntses tsi? Ntses kub yog. Muab xis li lub tsho thiab. Muab xis li lub tsho. Tau tag ci ko tag ko no dab tshuam. Muab ib tshe kiag. Muab ib tshe kiag. Muab ib tshe kiag. Muab ib tsham kiag. Muab ib tsham kiag. Ci no, ci kom tag. Ci tsib tus lawm. Ci kom tag nrho. Cuaj yog tug tse. Tus loj tus me ci kom tag. Muab tus paum no kuv maj li. Tau mus no tus thiab. Coj ntsaug los peb ntsev koj. Hnub mas koj tias cuaj tug ces xya tug a. Xya tug yog. Ci kiag ceem noj thiab qab. Ci kiag. Noj tug kom tag, pov yog tug koj tseg. Tswv nkag hauv qhov. Dej loj nplua nplua, lam sib yuam sib yuam nrog lawv tuaj, yog tshem no nkaus xwb na. Tam no nkaus xwb na. Ua cov keem thiab. Ntses dab tsi nyob hauv no yog? Keem cov ko na, cov ko ces tseem yog keem no na. Tus ntim lub nab xiav thiab puas yog? Thau ua tib no ua tag. Hnub yom. Ob tug ntawd tsuas yog kuv tuaj, kuv ntaus thiab, kuv tuaj thiab. Ntau ntau, tsis kom tas noj kom tas thiaj pom khawv. Xav ua li xub tom naj teeb na tseg tseg, tseg ntawd mas yus tsis khw na. Tej tom naj teeb tias yog tias ntawm koj, ntawm koj pob tw xyoob na. Txiav pa los. Ho nuv, kho cov ntses nab ncauj pom ho. Ob tug keem ho peb tug ntses dawb yom. Tsib tug. Hlawv dab tsi? Saib kiag txiv siam noj dua. No nej saib. Tus laib noj nas, nqhis nas tua laib plaub tsib tug nas kom muab nas ua peb noj. Es tsis kam. Peb tuaj peb tsis laib noj kav liam, peb tseg rau lawv noj. Twb tuaj noj noj ib tug ob tug, kuv noj. No kuv tuaj nej tseg tsis cov keem thiaj. Keem no noj quav laib ka. Yog ntses tsis noj quav tsis laib ntses txaij. Pais yuav, pais yuav nws no noj no, noj qab ntsig li. Koj xwb, koj mas tsis muab. Qab xwb tsis no. No keem. Mov tag tim tij lawm, kuv thiaj ntim ib sim, mov tag thiab. Peb tua qhov no pem siab puas laib? Ci leej tug, ci nab. Qab xwb, tsis cov no. Ua cas. Koj txav os. Tua txoj kib lawm. Muab nthuav, no, no, qab dhau peb noj no xwb. Tsam tau tsawg kuv thaij no xwb. No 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 no. Tab tom noj noj txog tog na. Koj noj ib tug kom ntxim qab sab plaws saib saib. Qab meej kawg mas qab zog ntag. Qab teb, cov pam mooj no qab tau plaws. Tsis nyob qhov ntxiv dej na. Qab tau, peb tau noj txog tog. xav tias tsis thaij peb noj tab sis txawb nkaus qab kawg kuv twb thaij no sab rov qab kawg li lauj. Nws nrug dej xwb na. Tsis nyob qhov kuv mob mob hais zoo nplooj npluaj tes npluaj taw tus kaum lawv tuaj lawm. Peb tseem pais tua, tseem le cas mam thaij nej saib. Npaj pais lawm, lawv pais ua pem tas lawm. Kuv tsis tawm npaj khoom mam rov qab xwb. Lawv pais ua pem tas lawm. Ntawm no ua tsaug ib tsoom phooj ywg sawv daws nej pab tiv tas peb thiab yom, pab tiv tas kuv thiab. Kuv kuj zoo zoo nrog lawv tuaj no sab thiab thiab, ntse ntse thiab tuaj na. Kwj ha mos phem tiag tiag. Qhov puag ta wb maub kwj ha los maub tej nyuag qhov qhaub los tsis muaj tus thaij, yog tej tsis thaij xwb, lam npaj rau tiag tuaj tab sis xav noj tus tuaj xwb. Li ntawd na, nyob zoo sawv daws, tsaus ntuj. Tam sim no yog 11 moos tawm ib tag hmo no li no txiv txiv ob yawg laug no thev noj tiag, li dej tas zog no lawm. Hu, no tiag tiag na, tam no kuv tshee tshee xwb, ob yawg dab laug no tawv tiag tiag, li dej tua ntses keej tas, thev dej. Peb tua tej hom laib laj dam ib nyuag lwm tawm ob lwm ntawd thiab. Tam sim no ces hev tiag tiag nyooj, nyooj seb tua puas muaj ntses thaij saib. Ces tseem tab tom tua ib tug nees ntawd nrab na. Tsis raug thiab. Ntses me os, ntses loj. Xav li koj rho kiag los na, tseem muab qhov kaum dev los hais thiab. No tas tas. Yog yog ntawd los kom tu siab nplawm thiab. No, no tas tas li. No tiag. Pais xwb tawm, mus cov pais xeev khaj xwb li no. Ntawd na. Peb pab qab nab mus tua ntses los txog lawm. Tau peb tug no thiab. Puag ta tua nkaus tsis pom ntim nab tab sis mas xuas tooj fais tas es tsis thaij xwb na. Kuj tau peb tug na, dav li ob lus tawm peb lus thiab. Li ntawd lwm zaus peb mam li coj nej mus tua qhov kawm muaj tshaj no na. Tua tib co loj loj no xwb. Tua li tus loj zog tab sis mas muab tso. Tus loj tshaj plaws. Pab pawg. Rho cov loj los. Cov loj tiag. Cov loj ces cov no ntag na. Kawg no, tau li no ces yeej txaus siab na, cov no cov ntses qab qab xwb na, cov no cov ntses qab qab xwb. Li ntawd tsoom phooj ywg, nyob zoo sawv daws na, pab nias tiv tam los yog subscribe rau kuv thiab na. Ua tsaug ntau ntau na.